Konfederasaun Desportu Timor-Leste komemora loron istóriku konfederasaun nian, loron 29 abríl, ne'ebé marka Kongresu Nasionál dahuluk iha tinan 2000. Prezidente Konfederasaun Desportu Timor-Leste, Afrânio Xavier, afirma, iha loron 29 abríl tinan 2000, iha governu tranzisaun UNAMET nian, CDTL ba dahuluk realiza Kongresu Nasionál, nune'e loron ne'e sai loron istóriku ba CDTL. Prezidente CDTL, Afrânio Xavier, informa asuntu ne'e ba Timor Post iha nia servisu fatin kuarta-feira, loron 6 fulan maiu tinan 2026. Portantu, kongresu dahuluk ne'e hala'o durante loron haat, no remata iha 29 abríl tinan 2000, ne'ebé marka ofisialmente hamoris Konfederasaun Desportu Timor-Leste, nune'e CDTL deside atu loron 29 abríl nu'udar loron aniversáriu ofisiál konfederasaun nian. Nia mós rekomenda governu atu konsidera loron 29 abríl hanesan loron desportu nasionál, bazeia ba valór istóriku kongresu dahuluk CDTL nian. 25 anos, eh? Loron be funda CDTL iha 2000. CDTL ita fó, ita realiza primeiru kongresu iha 2000, iha abríl, kongresu iha 2000, iha fulan abríl, finaliza iha 29 de abril. Entaun, 29 de abril, ita tau hanesan loron ne'ebé mak CDTL nian, Konfederasaun Nasionál moris. I momentu ne'ebá iha órgaun rua mak ita estabelese, ida Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste, ida mak Konfederasaun Nasionál Desportu Timor-Leste. Iha ne'ebá bele ita sei iha governu tranzisaun UNAMET, UNTAET nia tempu, UNTAET nia tempu. Maibé ita-nia governu mak sei CNRT, iha momentu ne'ebá kongresu ida ke prezensa mós husi ita-nia fundadór nasaun hanesan Timor nian hanesan Avó Nana Kay Rala Xanana Gusmão, Avó Horta João Cruz Calao, i husi UNAMET nian, señór governu tranzitóriu UNAMET nian, Sérgio Vieira de Mello. Iha ne'ebá konsege realiza loron haat kongresu ne'e. I ita konsege hili lideransa na'in-rua ba tuur hanesan primeira vez prezidente Konfederasaun Desportu maka Enjeñeiru João Cruz Calao, i depois prezidente Komité Olímpiku maka doutór Ramos Horta, agora atuál Prezidente da Repúblika. Ida-ne'e bele kongresu permanente hili prezidente na'in-rua ne'e iha ne'ebá. I iha dia 29 ke ita halo isar bandeira hodi serimónia ida ke finaliza ita-nia kongresu ne'e iha Estádiu Munisipál Dili. Ne'e mak ohin ita deside ona CDTL, konfederasaun nia halo aniversáriu ne'e ita halo ona iha, ita halo ona iha. Depois iha momentu ne'ebá ita tau agora, ohin ita tau ona hanesan ita halo kongresu dala lima ona, memorandum kongresu ne'e. I ohin, tuir loloos ne'e monu ita atu komemora loron Konfederasaun Nasionál ne'e, monu iha dia 29 de abril. Tanba iha dia 29 de abril ne'e, perturba ho loron traballadores nian, entaun ita muda fali, adia fali komemora ba iha dia 9 de maio. Espera katak iha ne'e ita komemora, refleta fila fali iha tinan hirak liubá. Tanba durante ne'e ita, durante 2000 ita nunka hanoin ida para atu komemora loron desportu. Tanba desportu ne'e agora, depois ita-nia nasaun dezenvolve oin ona, ita mós tenke hatene katak programa desportu ne'e importante tebes ba ita, liuliu ba ita-nia joven sira. I desportu ne'e la'ós prestasaun de'it, maibé fó mós objetivu prinsipál ida maka tenke fó ba desportu ne'e ba ema hotu, ba komunidade tomak. I nune'e halo ezersísiu loroloron, hodi ba liuliu ba joven sira atu duni prestasaun ne'ebé mak sira iha, sira-nia talentu, i depois ba ita-nia komunidade sira mós tenke halo atividade desportu loroloron ne'e, relasiona ita-nia saúde, ne'e para ita-nia moris ho iha saúde ida ke saudavel. Tanba ida-ne'e mak komemorasaun ida-ne'e ita hanoin kedas fali ba CDTL iha tinan hirak liubá. Tanba ita liu buat lubuk ida. Iha dezenvolvimentu desportu, oke, ita rekoñese, tanba ita sei iha frakeza barak ita enfrenta, liuliu federasaun sira, organizasaun desportu sira, ita presiza tanba ita iha situasaun ida iha faze dezenvolvimentu. Tanba ida-ne'e mak ami mós rekomenda ba governu atu loron desportu nasionál ne'e tenke monu iha dia 29. Ne'e mak istória ida ke ita labele, saida, ita labele muda. Tanba ita primeiru kongresu ne'e mak ita tau hatuur hanesan loron konfederasaun, i mós ita rekomenda para loron desportu nasionál mós monu iha dia 29 de abril. Kuaze modalidade hotu-hotu, modalidade ne'ebé mak ita haruka karta konvite sai ona. Modalidade sira ne'ebé mak agora membrus ba Konfederasaun Nasionál, hamutuk 31 modalidades desportu. Sira mesti halo prezensa, i orsida atividades ne'e simples de'it, tanba ita la iha orsamentu ba ida-ne'e. Entaun ita esforsu buka halibur hamutuk iha ema balu apoiu ita, i nune'e ita bá hola atividade iha oan ruma. Durante ida-ne'e iha mós, ita mós planu atu prezensa mós ita-nia fundadór sira, ita fundadór balu ida mak fila hikas ba Maromak, hanesan enjeñeiru João Carrascalão, maibé iha restu ke agora ita sei hamutuk hela ho ita, espera katak sira bele prezensa hotu, ita halo march, long march ida, husi ne'e ba, sai husi ne'e to'o BJ Habibie fila fali mai, depois ita mai ita halo animasaun ida atu fó hanoin fila fali ba ita-nia komemorasaun ida Konfederasaun Nasionál Desportu. No atividade ne'ebé sei realiza ba komemorasaun tinan ida-ne'e, ho forma simples tanba limitasaun orsamentu, maibé CDTL kontinua esforsu atu halibur membru sira no apoiu husi parseiru sira atu marka loron ne'e ho dignidade. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.